Сигаьркош я лай вина хьоьх, йиц ца ло хьоьга, ма тамашийна хӀума ду и. Шега йиц ца ло боху цо, муха йиц ца ло, дера йитлур ю-кх, ма ала йиц ца ло, йитлур ю хьуна хьоьга. И сигаьрка озарца ша зийна хилларг хӀинца дуьйна шена марзделла долу и сийсаза хӀума дита хьожийла и. Цо и сигаьркийн ботт оьцучу хенахь могушаллин зене а ю, адам де а доь аьлла шена цу тӀехь яздина гича, дукха дика хаьа цуьнан ша шена зе деш вуй. Ткъа пайхамарс боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайна а, кхечу нахана а зе ма дойла аша. Иштта беркате лекха хин волчу АллахӀа боху, шайн куьйгашца шаьш хӀаллак ма де, и озург ша хӀаллаквеш ма ву. ХӀора цо хьа а эцна, оьзна йолу сигаьркаца къа латош ву и. Цхьана боттаца маса сигаьрка ю, 20 сигаьркаца 20 къа хир ду. Шега йиц ца ло боху цо, муха йиц ца ло, дера йитлур ю-кх, ма ала йиц ца ло, йитлур ю хьуна хьоьга. Хьоьга йитлур ю хьуна и, чӀогӀа дегӀан марзлуш дерг къаьркъа ду я сигаьрка ю? Къаьркъа ду-кх. Асхьабаш и хьарам далле къаьркъа молуш Ӏашехь, и хьарам деш Къуръан аяташ дуьсу, кхайкхархочо и дӀакхойкхуш хеза царна: «Баккъалла къаьркъа хьарам дина, баккъалла къаьркъа хьарам дина». Мадинатан урамашкахула лелаш мохь бетташ хилла цо. Анас ибн Малико дуьйцу, со царна и хьадуттуш вара, тӀаккха Абу Талхьас элира: «ХьалагӀатта, Анас, дӀаӀанаде и къаьркъа», аьлла. ДӀаӀанадира цара и, иштта хӀораммо шен цӀенонна хьалха и дӀаӀенадина, Мадинатан урамашкахула вахьа догӀуш дара и. «Тхо соьца ца, тхо соьца ца», элира цара. АллахӀаца бакълера ийман чӀогӀа долуш хилар ду и. Сигаьркош я лай вина хьоьх, йиц ца ло хьоьга, ма тамашийна хӀума ду и.